Udruženje Srbije za mlade nastalo je pre 3 godine, a ideja je potekla od diplomaca Ekonomskog fakulteta u Beogradu smera turizam, čiji je cilj da okupe mlade ljude koji će promovisati, razvijati omladinski, pre svega, turizam u Srbiji. Svi vidovi online komunikacije su zastupljeni, je li tako? I na čemu vi to zapravo najviše radite i insistirate? Jelena? Pa, eto, kao što ste rekli, Udruženje Srbije za mlade postoji nepune 3 godine. Naš cilj je da na jedan svež, inovativan, mladalački način promovišemo Srbiju. Ono što je najbliže mladima, upravo ta online komunikacija. Tako je, da je prikažemo kao atraktivnu turističku destinaciju, posebno privlačnu za putovanja mladih. Mi mislimo da Srbija ima puno toga lepog da ponudi mladima, što je njima interesantno, a da nije zasnovano samo na dobrom noćnom provodu, po čemu smo, smatra se, inače poznati, je li tako? I u Brazilu. Dobro. A zato je Tiago tu da opet objasni zašto još Srbiju treba posjetiti, je li tako? A inače mi koristimo sve vrste moderne tehnologije. Mi smo kreirali prvu Android aplikaciju namenjen mladima. Skoro smo i kreirali portal na engleskom jeziku. Prvi turistički portal o Srbiji namenjen mladima iz celog sveta. Znači, portal je na engleskom i tamo mladi mogu da nađu sve potrebne informacije o Srbiji, o istoriji, o događajima, o atrakcijama, da bi došli i uživali što više i da otkriju Srbiju onako kao što sam ja otkrio možda. Lepa vam je majica, moram da priznam. Hvala vam. Evo, Jelena se nije setila da je obuče, ali zato Tiago. Ko sad ovde više promoviše Srbiju? Pravo je pitanje. Ovo je timski rad. Ja bih samo htjela da istaknem da mi imamo tu ideju da na putovanjima kombinujemo različite sadržaje. Tu je i zabavni deo, i edukativni, i sportski. Tako da mi naše mlade goste iz inostranstva vodimo i na splavove u Beogradu, ali i na orijentiring na Taru, na rafting rekom Tarom, zatim posle Brauna posetimo i Frušku goru, nakon festivala odmaramo u prirodi, sigurno ćemo ići ovog leta i do Banje Vrujci. Tako je, i da nauče ko je Živadin Mišić. Tako je. Dobro, odnosno Živojin. Šta ste još sve tako lepo? Evo, to su slike sa... Gledamo najsvežije snimke sa raftinga Tarom, snimljene pre par dana, je li tako? U subotu, prošle subote je snimljene. To je bilo na reci Tare, kad smo bili, za 1. maj smo organizovali putovanje koje smo nazvali Tara Nature Fest, znači festival priroda na Tari. Bilo je fenomenalno. Ko su učesnici? Ko su ovi razdragani ljudi? Ja, nažalost, nisam bila prisutna. Učesnici su mladi iz cele Srbije i iz inostranstva. Imali smo čak i jedna devojka iz Kine, iz Rumunije, dolaze ih iz Afrike, iz Latinske Amerike i to je ono što je najvažnije. Mislim da je to super jer je druženje fenomenalno. Ljudi iz cele Srbije se upoznaju i mladi iz inostranstva imaju jedinstvenu priliku da vide stil života Srba, mišljenje, kako se druže, kako se zabave. To je fenomenalna stvar. Dobro, vodit ćete ih letos i u Guču. Tako je, planiramo. Pošto je leto inače najdinamičniji period godine kada su putovanja u pitanju, planiramo dosta toga. Sigurno ćemo se pojaviti na 2 najveće manifestacije na vodi, to su Drinska regata i Veseli spust na Ibru. Posjetit ćemo i festivale i Guču, i Most Fest, i Love Fest u Vrnjačkoj banji, ići ćemo i na Palić, stići ćemo i do Belocrkvanskih jezera, Niš, berbe grožđa i tako dalje. Tu su planine i Tara i Zlatibor. I planine, naravno. I najbolje bi bilo da svi posete naš portal serbiaforyouth.org i internet stranicu www.srbijazamlade.rs. Preko stranice će najlakše pristupiti i Facebook stranici, Twitteru i Instagramu na kojima smo također aktivni. Tu su sve informacije o nama, fotogalerije sa putovanja, ovi snimci koje smo imali prilike da vidimo. I najbolje je se tu informisati, ostaviti podatke, učlaniti se u Srbiju za mlade i dođite da putujemo. Kad smo već kod članstva, šta ako sad neko poželi od naših ljudi, a ima nas toliko puno u celom svetu, da prvo sarađuje sa vama i da kaže, evo ja želim Bečlijama da predstavim Srbiju na pravi način, može da se poveže sa vama, da bude jedan od, nazovimo, agenata vaših. Jasno, zahvaljujući upravo e-komunikaciji i primjeni iste u e-turizmu. Znači, mogu nam se obratiti na više načine, učlaniti se. A to se već i dešava. Interesovanje od strane dijaspore je veliko. Čak i smo skoro kreirali, odnosno osnovali kancelariju u Beču
Tako da imamo i Srbija za mlade filijalu u Beču. To je naša prva Eto, nismo slučajno i rekli. Sjajno. Tiago, vi nam ostajete negde dužnu informaciju. Kako su vaši reagovali sad kad su shvatili da vi definitivno ostajete u Beogradu i Srbiji da živite? Kako ste to uspeli da im objasnite i koliko vam oni negde nedostaju? Ipak je velika delina. Daleko je Rio de Janeiro gledano iz Beograda. Daleko je, ali kad sam došao baš sam se osjetio kao kod kuće, jer su Srbi toliko slični po mentalitetu. Vi ste srdačni ljudi. I naravno da su oni u Brazilu mislili da sam malo lud kad sam rekao da dođem u Srbiju. Jeste li ih razuverili ili dalje to misle? Ali, nakon što sam počeo da predstavim Srbiju, da je promovišem u najlepšem svetlu, oni su vidjeli da je ovo stvarno prelepa zemlja i mnogo su se zainteresovali da dođu. Neki su čak i već došli i oduševili su se. Znači, Beograd i Srbija su postali neki od najomiljenijih destinacija kod njih. Tako da... Vama svaka čast. Naravno da su svi rekli da odlično govorite srpski jezik i brzo ste ga naučili i toliko toga bi još govorili onako. Hvala vam za sve ovo što radite. Ostale goste da pitam, evo od Jelene, na primjer, da krenemo. Šta vi imate za sam kraj da poručite našim gledaocima? Pa ja sam planirala da Tiago pozove sve naše gledaoce. Nema problema. Ja sam želeo da pozovem sve gledaoce na prvu domaću konferenciju o primjeni interneta i novih tehnologija u turizmu, koja se zove e-turizam. Održava se u subotu 10. maja u Privrednoj komori Srbije. Organizuje Udruženje Srbija za mlade u saradnji sa Privrednom komorom Srbije i agencijom Tourism Management and Consulting. Namenjena je svim studentima turizma, a i profesionalcima koji rade u turizmu i svim ljudima koji su zainteresovani za to. Evo pozivi gospodinu Gavriloviću i ostalima koji tekako imaju nameru da se bave, što da pošalju svoje mlađe saradnike, što boga mi i oni da dođu.